Bienvenidos al canal, soy Luis Villamizar. En esta presentación vamos a calcular algún tipo de integrales impropias de funciones racionales mediante la integración compleja. Utilizando la teoría de integración compleja se pueden resolver integrales impropias de la forma integral entre menos infinito a infinito de f de x diferencial de x, donde f de x es igual a p de x entre q de x, con p de x y q de x polinomios reales sin factores comunes y el grado de q de x por lo menos en 2 unidades mayor que el grado de p de x. Además, q de x no tiene raíces reales. Si f es una función continua para todo x, la integral impropia la podemos escribir como el límite cuando a sub 1 tiende a infinito de la integral entre menos a sub 1 y 0 de f de x diferencial de x, más el límite cuando a sub 2 tiende a infinito de la integral entre 0 y a sub 2 de f de x diferencial de x. Si estos límites individuales existen, entonces la integral converge. Otra manera de asignarle un valor a esta integral se conoce como el valor principal de Cauchy y se denota como el límite cuando r tiende a infinito de la integral entre menos r y r de f de x diferencial de x, siempre que el límite exista. Si la integral impropia converge, el valor principal de la integral de Cauchy lo podemos calcular utilizando el teorema de los residuos en la integración compleja. Esto es posible porque la integral impropia representa la integral de la función f de z diferencial de z sobre la curva c en el plano complejo con c la recta real, esto es y igual 0 con x entre menos infinito a infinito. Para lograrlo se define en el plano complejo la curva parcialmente suave y cerrada c dada por la unión de c1 con c2. Con c1 definido por c1 de t igual t con t entre menos r y r, y c2 definida por c2 de t igual a r por e a la j por t con t entre 0 y pi. Se muestra en el plano complejo la curva c parcialmente suave y cerrada, definida por la unión de c1 y c2. La integral compleja sobre la curva c parcialmente suave y cerrada con esta orientación es igual a la integral de f de z diferencial de z sobre c1 más la integral de f de z diferencial de z sobre c2. Y por el teorema de los residuos, esto es igual a j por 2pi por la sumatoria de los residuos de f de z en z sub k, y z sub k son las singularidades de la función en el interior de la curva c. Y esto lo podemos simbolizar con que el imaginario de estos números complejos z sub k sea mayor de 0 y el módulo de z sub k sea menor que r. La curva c sub 1 es el eje real, esto es la recta y igual 0 con x entre menos r y r. Sustituyendo sobre esta integral y igual 0 y diferencial de y igual 0, nos queda la integral entre menos r y r de f de x diferencial de x más la integral de f de z diferencial de z sobre c sub 2. Y esto igual a j por 2pi por la sumatoria de los residuos de f de z en las singularidades de f de z que están en el interior de la curva c. Por ser f de x una función racional, las singularidades de la función f de z son polos en el plano complejo. Si hacemos que r tiende a infinito, esta integral se convierte en el valor principal de la integral de Cauchy que queremos calcular. Y del lado derecho, con r tendiendo a infinito, entonces la sumatoria va a abarcar el residuo en todos los polos de f de z que están ubicados en el semiplano superior del plano complejo. Adicionalmente, podemos demostrar que cuando r tiende a infinito, esta integral es igual a 0. Nos queda que la integral de f de x diferencial de x entre menos infinito e infinito es j2pi por la sumatoria de los residuos de f de z en las singularidades que están en el semiplano superior del plano complejo. En el planteamiento de la integral de línea de la función f de z sobre la curva parcialmente suave y cerrada c, se toman los residuos de las singularidades que están en el interior de esta curva. Al hacer que r tiende a infinito, esta curva va a incluir todas las singularidades que están en el semiplano superior del plano complejo. Para mostrar que el límite cuando r tiende a infinito de la integral de f de z diferencial de z sobre c sub 2 es igual a 0,
Consideremos la función racional f de z definida por el cociente de los polinomios p de z y q de z, donde se ha considerado que el grado m de q de z es mayor al menos en 2 unidades al grado n de p de z. Cuando el módulo de z se hace muy grande, esto es, tiende hacia el infinito, los términos con coeficientes mayores de p de z y q de z predominan sobre los demás términos. Podemos considerar entonces que p de z sobre q de z es aproximadamente a sub n por z a la n sobre b sub m por z a la m. Y esto lo podemos escribir como a sub n sobre b sub m por 1 sobre z a la m menos n. Además, resulta aceptable que si el módulo de z es lo suficientemente grande, existen constantes k mayor de 0 y r sub 0 mayor de 0, tales que el módulo de p de z entre q de z es menor o igual a k sobre el módulo de z a la m menos n para módulo de z mayor o igual que r sub 0. Por la propiedad en la interacción compleja que se refiere a la desigualdad m por l, que nos dice que si l es la longitud de una curva c y m es el máximo módulo de f de z sobre los puntos de la curva, entonces el módulo de la integral de f de z diferencial de z sobre c es menor o igual a m por l. Con la curva c sub 2 definida por z de t igual r por e a la j por t y t entre 0 y pi, la longitud de esta curva es pi por r. Además, como el grado del denominador de f de z es por lo menos mayor en 2 unidades al grado del numerador, tenemos que el módulo de f de z sobre c sub 2 es igual al módulo de p de z entre q de z sobre c sub 2. Y esto es menor o igual a k sobre el módulo de z elevado al cuadrado sobre c sub 2. El módulo de z sobre c sub 2 siempre es igual a r. Esto nos queda entonces como k sobre r al cuadrado con r mayor a r sub 0. De aquí nos queda que m, que es el máximo módulo de f de z sobre c sub 2, es igual a k sobre r al cuadrado. Por tanto, el módulo de la integral de f de z diferencial de z sobre c sub 2 es menor o igual a m, que es k sobre r al cuadrado, por l, que es pi por r. Al simplificar, esto es k por pi sobre r. Al aplicar el límite cuando r tiende a infinito en ambos lados, del lado derecho, el límite de k por pi sobre r cuando r tiende a infinito es igual a 0. Se muestra entonces que cuando r tiende a infinito, la integral de f de z diferencial de z sobre c sub 2 es igual a 0. También podríamos plantearnos integrar sobre la curva c con la curva c sub 2 con esta orientación. En este caso, la integral impropia es igual a menos j2pi por la sumatoria de los residuos de f de z en las singularidades de f de z que están en el semiplano inferior del plano complejo. Como las singularidades de la función racional f de z son polos y debemos calcular los residuos en esos polos, por la teoría de integración compleja tenemos que si f es una función compleja de variable compleja y tiene un polo en z sub 0, el residuo de esta función en ese polo, si el polo es simple, viene dado por p en z sub 0 sobre q' en z sub 0. Y si el polo es de orden m, en ese polo el residuo de la función es 1 sobre m menos 1 factorial por el límite cuando z tiende a z sub 0 de la derivada m menos 1 veces con respecto a z m menos 1 veces de z menos z sub 0 a la m multiplicado por p de z entre q de z. Para obtener el orden del polo de una función racional en un punto z sub 0, se calcula el orden del cero del denominador y del numerador en ese punto, y luego se restan el orden del cero del denominador menos el orden del cero del numerador. Para calcular el orden del cero de un polinomio, se deriva sucesivamente este polinomio y se evalúa en z sub 0 hasta que se encuentre la primera derivada diferente de 0. El orden de esta derivada corresponde al cero de ese polinomio. Ejemplo 1. Se nos pide el valor numérico de la integral entre menos infinito e infinito de x cuadrado sobre x cuadrado más 1 al cuadrado, que multiplica a x cuadrado más 2x más 2 diferencial de x. Con f de z igual a z cuadrado sobre z cuadrado más 1 al cuadrado por z cuadrado más 2z más 2, esto es intercambiando la x por z, la integral impropia pedida es igual a j por 2pi por la sumatoria de los residuos de f de z
en los polos de f de z que están en el semiplano superior del plano complejo. Los polos de esta función racional corresponden a los ceros de q de z. Haciendo q de z igual a 0, de allí se obtiene que z cuadrado más 1 es igual a 0 o z cuadrado más 2z más 2 igual a 0. Al resolver, obtenemos los polos z sub 1 igual j, z sub 2 igual menos j, z sub 3 igual a menos 1 más j y z sub 4 igual menos 1 menos j. El siguiente paso es ubicar los polos de f de z en el plano complejo de tal manera de tomar los que están ubicados en el semiplano superior. Tenemos a z sub 1, z sub 2, z sub 3 y z sub 4. Los polos en el semiplano superior corresponden a z sub 1 igual j y z sub 3 igual menos 1 más j. El valor numérico de la integral impropia nos va a quedar como j2pi que multiplica al residuo de f de z en j más el residuo de f de z en menos 1 más j. En z sub 1 igual j, la función f de z tiene un polo doble. Esto se evidencia directamente porque p de z en z sub 1 es diferente de 0 y en el denominador tenemos un 0 de orden 2 en z sub 1 igual j. Pero si aplicamos el procedimiento descrito, se puede verificar que q en z sub 1 es igual a q' en z sub 1 y esto es igual a 0. Y q segunda evaluada en z sub 1 es diferente de 0. Por tanto, en q de z tenemos un 0 doble. Y además p evaluado en j es diferente de 0. Como se definió, el orden del polo va a ser igual al orden del 0 del denominador menos el orden del 0 del numerador. Esto es 2 menos 0, tenemos un polo doble. Utilizando la expresión para calcular el residuo en un polo doble, nos queda que el residuo de f de z en j es 1 sobre 2 menos 1 factorial por el límite cuando z tiende a j de la derivada 2 menos 1 veces con respecto a z2 menos 1 veces de z menos j al cuadrado multiplicado por f de z. Z cuadrado más 1 al cuadrado lo hemos escrito como z menos j al cuadrado por z más j al cuadrado para poder hacer esta simplificación. Simplificamos, derivamos y calculamos el límite y esto es igual a menos 3 sobre 25 más 9 sobre 100 multiplicado por j. Para z sub 3 igual a menos 1 más j, f de z tiene un polo simple. Se muestra la justificación porque en esta singularidad hay un polo simple. Para calcular el residuo en un polo simple aplicamos esta expresión. Esto es, el residuo de f de z en menos 1 más j es p de z sobre q' de z y esto evaluado en menos 1 más j. Tenemos p de z y tenemos q de z y debemos derivarla. Para simplificar esta derivada, esto lo podemos escribir como z cuadrado sobre z cuadrado más 1 al cuadrado, ya que no interviene en el polo simple que estamos calculando, y derivar únicamente z cuadrado más 2z más 2. Derivamos esta expresión, evaluamos y obtenemos que esto es igual a 3 sobre 25 menos 4 sobre 25 multiplicado por j. Sustituyendo los valores encontrados, realizamos las operaciones entre estos números complejos, multiplicamos por j2pi y obtenemos el valor numérico de la integral impropia pedida. Es importante hacer notar que este resultado debe ser, como se observa, un número real. En el ejemplo 2 se nos pide el valor numérico de la integral entre 0 a infinito de x cuadrado sobre x a la 4 más 1 diferencial de x. En esta integral, los límites de integración no están entre menos infinito e infinito. Por tanto, no podemos aplicar directamente el método que hemos desarrollado aquí. Pero como el integrando, esto es la función f de x, es una función par, podemos calcular esta integral como un medio de la integral entre menos infinito e infinito de x cuadrado sobre x a la 4 más 1 diferencial de x. Entonces con f de z igual a z cuadrado sobre z a la 4 más 1, la integral impropia la calculamos utilizando la integración compleja y el teorema de los residuos como un medio que multiplica a j2pi por la sumatoria de los residuos de f de z en las singularidades de f de z que están en el semiplano superior. Los polos de la función racional f de z corresponden a los ceros de q de z, esto es donde z a la 4 más 1 es igual a 0. Y allí nos queda que z es la raíz cuarta de menos 1. Recordemos que las raíces enésimas de un número complejo z sub 0
vienen dadas por el módulo de z sub 0 por e a la j que multiplica al valor principal del argumento de z sub 0 más 2kπ sobre n, con k igual 0, 1, 2 hasta n menos 1. Con z sub 0 igual menos 1, su módulo es 1 y el valor principal de su argumento es pi. De allí nos queda entonces que z es igual a e a la j que multiplica a pi más 2kπ sobre 4 con k desde 0 hasta 3. Sustituyendo los valores de k, obtenemos los polos z sub 1, z sub 2, z sub 3 y z sub 4. Ubicando estos polos en el plano complejo, tenemos a z sub 1, a z sub 2, a z sub 3 y a z sub 4. Nos quedamos entonces únicamente con estos polos que están en el semiplano superior del plano complejo. El valor numérico de la integral pedida, cancelando estos dos y tomando en cuenta los polos ubicados en el semiplano superior, nos queda como j por pi que multiplica al residuo de f de z en raíz 2 sobre 2 más raíz 2 sobre 2 por j, más el residuo de f de z en menos raíz 2 sobre 2 más raíz 2 sobre 2 por j. En z sub 1, f de z tiene un polo simple, y esto se debe, como ya lo hemos hecho anteriormente, a que q en z sub 1 es igual a 0, pero q' en z sub 1 es diferente de 0, es decir, tenemos en el denominador un 0 simple. Y como p evaluado en z sub 1 es diferente de 0, se obtiene entonces que el orden del polo en z sub 1 es 1, es decir, un polo simple. El residuo en ese polo, aplicando la definición del cálculo de residuo en un polo simple, que es p de z sobre q' de z evaluado en el polo. Sustituimos el valor de p de z, el valor de q de z, derivamos q de z y al evaluar obtenemos que el residuo en z sub 1 de la función f de z es raíz 2 sobre 8 menos raíz 2 sobre 8 multiplicado por j. Utilizando un criterio similar, tenemos que en z sub 2 la función f de z también tiene un polo simple. Por tanto, al calcular el residuo de f de z en z sub 2, aplicando la definición, sustituyendo p de z y q de z, derivando y evaluando, se obtiene que el residuo de f de z en z sub 2 es menos raíz 2 sobre 8 menos raíz 2 sobre 8 multiplicado por j. Sustituyendo los valores encontrados, realizando la suma correspondiente y multiplicando por jpi, obtenemos que la integral entre 0 e infinito de x cuadrado sobre x a la 4 más 1 diferencial de x es igual a raíz de 2 sobre 4 multiplicado por pi. Si te ha gustado esta publicación, suscríbete a mi canal, dame un me gusta y activa la campanita. Hasta una próxima oportunidad.